Fakatomala. ʻE ʻikai monūʻia ʻa ia ʻoku ʻufiʻufi pe fufuuʻi ʻene ngaahi angahala. Ka ko ia ʻoku vete ʻene angahala mo liʻaki ia, te ne maʻu e meesi mo e ʻaloʻofa. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻi he loto ʻi loto, pea ʻoku ne fekau e tokotaha kotoa pē ke fakatomala. Ko e tokotaha angahala kuo pau ke tomuʻa fakatomala ia, pea toki malava ke ne maʻu e meʻaʻofa ʻo e fakamoʻui, pe fakahaofi mei he mate taʻengata, tuʻunga ʻi heʻene tui ʻataʻatā pē. Ko e tokotaha kuo moʻui moʻoni hono laumālie, fakatomalaʻi ʻene angahala, kuo pau ke ako ia ke poto he vete ʻene angahala mo e moʻui faʻa fakatomala, kae lava ke ne feohi vāofi mo e ʻOtua. ʻOku ʻilongofua pē ʻa e tokotaha ia ʻoku ako mo ʻilo lahi ki he Tohi Tapu, he ʻoku faingofua ange ki ai ke ne toutou vete mo fakatomalaʻi ʻene angahala. Ko hono ʻuhinga he ʻoku mahino ange kiate ia ʻa e natula fakaʻauha ʻo e angahala, pea ʻoku loto leva ia ke fai mo tauʻatāina mei ai. Ko e fakatomala ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e koto lelei kotoa ʻa e ʻOtua ʻoku ne tataki kitautolu ki he fakatomala. ʻOku malava pē ke ʻikai hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ke fakahaaʻi ʻaki ʻa hono lelei lahi, ka kuo ne ʻosi foaki mai ʻe ia ʻa e meʻaʻofa lelei taha maʻa kitautolu, ko e fakamoʻui, pe fakahaofi mei he mate taʻengata, koeʻuhi pē ko ʻene ʻofa kiate kitautolu. Ko e fakatomala ko e liliu pe liukava ia ʻoku hoko ʻi hoto loto ʻi loto. Tupu mei he ngāue mai ki ai ʻa e fuʻu ivi mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakamoʻoni mo valokiʻi ʻi he taimi ʻoku talaki mālohi ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakahoko leva heni ʻa e fakatomala moʻoni ki he ʻOtua, ʻa ia kuo tau fai angahala ki ai, pea mo e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke tau tui kia Sīsū Kalaisi, ko ia naʻe pekia maʻa kitautolu, pea telio, pea toetuʻu mei he mate. Ko e fakatomala ʻoku ne fakangofua mo fakaʻatā e tangata ke ne maʻu e fakamoʻui. Ka ʻoku toki fakahoko e fakamoʻui, pe fakahaofi mei he mate taʻengata, tuʻunga ʻi heʻetau tui kia Kalaisi. Ko e fakatomala moʻoni ʻoku ʻalu lōua maʻu pē ia mo e tui. ʻOku ʻikai malava ke te tui ki he fakamoʻui taʻe fai ha fakatomala. Fakatomala ki he ʻOtua pea tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ongo tefitoʻi moʻoni ia ʻoku ʻikai ala fakamavaeʻi ha taimi ʻoku fai ai e fakamoʻui pe fakahaofi. Ko e tui kae ʻikai ke te fakatomala, ko e mālualoi mo pauʻu loto lahi taha ia. Pea ko e fakatomala kae ʻikai ke te tui ki he pekia, telio mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e mātuʻaki vale lahi ia. ʻUluaki, ʻuhinga totonu e fakatomala ʻia 2 Pita vahe 3 veesi 9. Ua, totonu ke malangaʻi e fakatomala. Tolu, fakatomala mei he ngaahi ngāue mate, taʻofi e ngaahi meʻa ʻoku ke fai angahala ai ki he ʻOtua. Fā, fakatomala mo e ʻOtua. Kuo ʻofaʻi kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi, mo fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Pea kuo ne ngaohi ai kitautolu ko e haʻa tuʻi mo e tuʻunga taulaʻeiki ki he ʻOtua ko ʻene Tamai. Nima, taʻemalava ke toe fakafoʻou pe fakafoki ki he fakatomala. Ono, mahuʻinga ʻo e fakatomala. Fitu, fakamoʻoni ʻo e fakatomala.